terlampir. Nah, SPP di DEM, luse tinggal berangkat. Palembang, Palembang ke Kominfo. Siape lah, eh? Ah, au. Kabid. Ai, ngapo pulo Dindo nelpon? Nak berasan pasti. Halo. Oi, halo, Yong. Kenape kabar, Yong? Baik. Masih ape tubuk di Kominfo? Masih kito di Kominfo. Oh, masih. Jadi cak ikak, Yong. Aku kak ni luse kak nak ke Palembang rencananyo nak Kominfo. Yo sudah, ke sini bae. Minta tolong, Yong, lagi, eh. Yo, mudah kecik bacoannyo. Tapi kau isi dulu aplikasi Sanjo. Nah, ya, aku nak Sanjo ke Kominfo. Bukan nak ngape-ngape. Nak belajar ke Kominfo. Oi, bukan Sanjo itu, oi. Lah, kename kan bukan Sanjo itu? Selamat datang di aplikasi Sanjo, sistem pendaftaran kunjungan online, sebuah sistem informasi yang memudahkan proses reservasi penjadwalan kunjungan oleh instansi luar kota ke OPD yang ada di lingkungan Kota Palembang, dan juga berfungsi sebagai tamu digital dengan barcode yang dapat diakses di sanjo.palembang.go.id. Pemohon reservasi kunjungan dapat mengisi data pemohon pada bagian form kunjungan. Apabila pemohon mengajukan jadwal yang sama, maka otomatis tidak bisa dipilih karena sudah di-booking. Pemohon dapat memilih hari dan jam berkunjung yang masih tersedia. Dan terakhir, pemohon dapat mengupload surat permohonan kunjungan berupa PDF. Oh, jadi cak itu. Oh, deh, mari, mari. Agi aku bisa datang, eh. Agi aku isi mano yang Sanjo-Sanjo itu. Iyo, kau isilah. Jangan lamo. Biar cepet. Oh, ya, dem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, untunglah dio dak minjem duit 100 dengan kito. Besok pulek kantor dinas Kominfo ke Palembang ni, Kak, eh? Wih, boleh lah. Oh, canggih pulek Kominfo Palembang, Kak. Dak kalah kite tapi. Selamat datang, Pak. Ada yang bisa kami bantu? Yo, adik cantik. Nah, jadi cak dateng sudah reservasi dari aplikasi Sanjo. Udah janji. Cak mano lagi kami ni, agek? Baik, Pak. Kalau sudah verifikasi, silakan scan dulu barcode-nya. Isi semua ya, Pak, datanya. Woi, kau tuh scan itu, noh. Oh, siap, Pak, siap. Ini bener kan, Dek, cak ini? Bener, Kak. Tapi setelah itu, Kakak selfie dulu ya untuk bukti kedatangan. Oh, selfie dulu, amun cak itu. Nak belagak-belagak dulu ya. Nah, budak ini cak belagan pulo ini. Woi, aku jugo selfie tu. Oh, iya. Iyo, kito ni beduo. Siang, Pak. Siang. Masuk. Woi, yo. Woi, Dindo. Apa kabar, Dindo? Nah, Ben, kita lain, eh. Aku main dulu, eh. Iya. Eh, lagi dulu. Pacak berasan 100, ya? Nah, makasih, ya. Iya. Eh, balik. Waduh. Keno masih kito.